You have a bad week, huh? I'll make it worse for that. I swear to God, you better move! So, pass auf, wo is denn das Casino? Da vorne irgendwo. Da haben wir unser Hotel wieder, gell? Das mit dem Piratending da. Oh ja, da war er aber selber schuld. Sind wir schon mal mit dem Bus gefahren? Glaub nicht, oder? Ich glaub auch mit dem Motor. So, dann schauen wir mal da rein, nachdem wir gespeichert haben. Wie weit wir da sind oder ob wir die jetzt gleich brauchen. Dann müssen wir nämlich viel öfters umschauen zu der Tussi, dass wir die Keycard kriegen. Jetzt haben wir das Ding dabei. Ui, da. Seem impossible to keep a secret around here. I would have thought the size of the room would keep the numbers down. Hey, speak up! We can't hear you back here! I appreciate your input, but please, fuck off! What'd he say? He said fuck off. Come on, let's get out of here. Hey, what are you still doing here? I live here. Oh, okay. You can stay. Great. Hey, where's the coffee and donuts? Okay, look. I'ma go shut off the city's power source. Woozie, look after these fools for me. Okay. Now, the important thing to remember with a plan like this is that nothing can go wrong. Ach so, wir müssen jetzt einmal zum Flughafen, denn wir brauchen ein Flugzeug, um über den Damm abzuspringen. Was denn für ein Damm? Aber ist mir eigentlich lieber, wenn wir irgendwo abspringen. Moment einmal, wir nehmen jetzt einmal das Moped da. Und schauen mal, dass wir auf dem schnellsten Weg zum Flughafen kommen. Hoppala. Moment, da kniet er dabei. You don't need it now. Hey, I'm an old lady. War so ein kleiner Nebenverdienst. Gut, da haben wir schon den Flughafen. Steige in das Flugzeug am Ende der Rollbahn. Ich hoff doch, es ist der Jet. Ja, doch noch keiner. Was haben wir denn da? Propellerflugzeug. So, wo geht's denn da rein? Ach, da hinten. Fliege die Maschine zum Absprungort über den Damm. Jetzt muss ich erstmal auf die kriegen. Okay. Jetzt müssen mer grad noch irgendwie nach rechts kommen. Vielleicht e bissel höher, wenn mer abspringen wollen, weil sonst, glaub ich, klatschen mer gleich direkt unten auf. Vielleicht noch e bissel links. Ach, was is denn das da, Mann? Muss ich da durchfliegen? Wenn du die Markierung erreichst, drücke Eingabe, um aus dem Flugzeug zu springen. Tja. Das Geheimnis is, dass mer noch nicht die richtige Höhe haben. Das heißt, wir müssen nochmal e Runden dran, um an Höhe zu gewinnen, denn wir können nicht einfach so nach oben steigen. Moment einmal, jetzt stürzt ich ab. So, ich trau mir das in Ruhe. Damit wir wieder auf den Ring zufliegen. Da is er. Eingabe muss ich drucken. Können wir da einfach von der Seite reinfliegen? Ja. Draußen sind wir. Ach, da unten müssen wir hin. Und den Fallschirm, den zieh ich ja immer lieber e bissel früher, weil sonst, glaub ich, wird's das irgendwie zu spät. Und dann knallen wir irgendwo auf. Und sind hinüber. Da is doch nicht wieder das Militärgebiet irgendwo? Da hätt man eigentlich mit dem, wie heißt denn geheißen, mit dem Raketenrucksack hätt man da hinfliegen können. War besser gewesen. Ja, das dauert jetzt e bissel, bis wir da unten sind. Jetzt muss ich aber wahrscheinlich Runden dran. Also um im Kreis herum. Und vielleicht nochmal, oder? Oh oh, ich glaub, das geht schief. Na, haut schon hin. Jetzt hätt ich gemeint, wir stürzen ins Wasser rein. Begib dich zum Ende des Dammkais. Ja, das sollte kein Problem sein, oder doch? Gib acht, dass dich die Wachen nicht entdecken, die in der Gegend patrouillieren. In der Nähe eines der Container ist ein Messer versteckt. Es könnte dir nützlich sein. Ja, wir haben unser eigenes Messer. Zum Ende des Dammkais. Ja, da muss ich direkt da durchrenne. Unten gibt's nix, oder? Geht's unten lang? Moment einmal. Na. Das is grad e bissel blöd, weil das genau, ja, grade Streck is. Wir hätten aber auch die schallgedämpfte. Also falls der da vorne halt irgendwelche Faxen macht, dann können wir gleich umnieten. Jetzt kommt er genau auf uns zu. Aber er hat uns nicht gesehen. Du musst an den Wachen vorbei und den Eingang zum Generatorraum finden. Den schnappen wir uns jetzt dann mit dem Messer, wenn er wieder zurückgeht. Jetzt halt. Und e wenig. Finally, some action around here. Halt bloß dei Maul, Alter. Is ja grad gut gegangen. Du musst unbemerkt bleiben. Wirst du entdeckt oder machst du viel Lärm, wird das ganze Gebäude alarmiert. Drücke in der Nähe eines Generators Eingabe, um die Ladungen zu platzieren. Du brauchst eine Ladung für jeden Generator. Any sign of him yet? Not yet, but we've locked the quay entrance and the cops are on the way. Scheiße, was mach ich denn jetzt? Ja, haben wir die Ladung dabei? Das sind aber Wachposten, oder? Da vorne is einer. Und weiter vorne, das is noch e zweiter. Den schnappen wir uns mit dem Messer. Pass auf. Jetzt halt. Wir schalten jetzt erst einmal die Wachposten aus. Dann machen die keine Faxen mehr. Jetzt ist die Frage, haben wir den Sprengstoff dabei? Ich weiß gar nicht. Gut, die Wachposten sind weggert. Und jetzt laufen wir mal ganz hinten wieder. Und schauen mal, dass wir das irgendwie aktivieren können. Ach, da oben ist noch einer. Ich glaub, da müssen wir noch ein paar mehr umbringen. Was ist denn das, ein Mechaniker? Und da hinten rennt der Wachposten rum. Wir hätten uns noch ein bissel mehr Munition besorgen sollen. Bitte? Was soll denn das sei? Fahndungsstern? Darfst du weiterfahren? Sprengladung platziert. Also die hammer schon dabei. Das is schon mal gut. Ja, könne mer schon wieder heil aussi dann. Jetzt hammer noch zwo. Und zwo Personen. Wo aber glei der erste sterben wird. We got a light saying there's been a break-in. Du haltst dei Maul, Alter. Du tust doch gar nix. Okay, oane noch. Ich hoff, wir können irgendwie, ja, da von der Tier aussi. Jawohl. Shit, they must have took a wrong turn someplace. Oh, shit, somebody done locked the hatch. We've got him trapped! There's no way off that ledge. Ja, das kann doch lustig werden. Ach so. Das war's schon. Jetzt hätt ich schon gemeint, wir müssen flüchten. Dabei können wir da auf den Fischkutter. Und können schön gemütlich davonfahren.